Kalau selama ini kita sering melihat pohon waru hanya sebagai peneduh pinggir jalan atau tumbuhan yang tumbuh liar di dekat pantai, mungkin kita tidak menyangka kalau daunnya menyimpan potensi luar biasa untuk kesehatan. Banyak orang belum tahu bahwa daun waru sudah lama dimanfaatkan dalam pengobatan tradisional untuk berbagai keluhan, mulai dari radang, batuk, hingga masalah kulit. Di video kali ini, kita akan membahas secara lengkap dan mendalam 10 khasiat dan manfaat daun waru untuk kesehatan, lengkap dengan kandungan aktifnya, cara pengolahan, dosis penggunaan, sampai cara budidayanya di rumah. Tanaman waru dikenal secara ilmiah sebagai Hibiscus tiliaceus. Tanaman ini banyak tumbuh di daerah tropis termasuk Indonesia. Daunnya berbentuk hati, lebar, berwarna hijau mengilap, dan terasa agak lembut ketika disentuh. Dalam pengobatan tradisional, bagian daun paling sering dimanfaatkan. Sebelum kita masuk ke 10 manfaatnya, kita bahas dulu kandungan penting di dalam daun waru. Berdasarkan beberapa penelitian fitokimia, daun waru mengandung flavonoid, tanin, saponin, alkaloid, polifenol, serta senyawa fenolik lainnya. Flavonoid dikenal sebagai antioksidan kuat yang membantu menangkal radikal bebas. Tanin memiliki sifat astringen dan antibakteri. Saponin berperan sebagai antiinflamasi dan membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Selain itu, kandungan lendir alami pada daun waru juga memberikan efek menenangkan pada jaringan yang meradang. Manfaat pertama, membantu meredakan batuk dan radang tenggorokan. Kandungan lendir alami dan saponin pada daun waru membantu melapisi tenggorokan yang teriritasi sehingga terasa lebih lega. Dalam praktik tradisional, rebusan daun waru sering digunakan sebagai obat batuk alami. Flavonoid di dalamnya juga membantu menekan peradangan pada saluran pernapasan. Manfaat kedua, membantu mengatasi radang atau pembengkakan. Sifat antiinflamasi dari flavonoid dan polifenol berperan penting di sini. Beberapa penelitian eksperimental menunjukkan ekstrak daun waru memiliki aktivitas antiinflamasi yang cukup signifikan pada uji laboratorium. Ini menjelaskan kenapa secara tradisional, daun waru sering ditempelkan pada bagian tubuh yang bengkak. Manfaat ketiga, mempercepat penyembuhan luka. Kandungan tanin membantu menghentikan perdarahan ringan dan mempercepat pembentukan jaringan baru. Tanin juga memiliki efek antibakteri yang membantu mencegah infeksi pada luka terbuka ringan. Manfaat keempat, membantu meredakan demam. Secara tradisional, daun waru direbus lalu airnya diminum untuk membantu menurunkan suhu tubuh. Efek ini diduga berkaitan dengan aktivitas antiinflamasi dan antioksidan yang membantu tubuh melawan infeksi ringan. Manfaat kelima, membantu mengatasi gangguan pencernaan ringan seperti diare. Kandungan tanin bersifat astringen, yang membantu mengurangi sekresi cairan berlebihan di usus. Karena itu, rebusan daun waru sering dimanfaatkan sebagai pertolongan pertama untuk diare ringan. Manfaat keenam, membantu menjaga kesehatan kulit. Flavonoid dan polifenol membantu melawan radikal bebas yang merusak sel kulit. Ekstrak daun waru juga memiliki efek antibakteri ringan, sehingga dapat membantu mengatasi jerawat atau iritasi ringan pada kulit. Manfaat ketujuh, membantu meredakan nyeri ringan. Efek antiinflamasi pada daun waru berkontribusi dalam membantu mengurangi rasa nyeri akibat peradangan ringan, seperti nyeri sendi atau nyeri otot. Manfaat kedelapan, membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Kandungan antioksidan seperti flavonoid membantu memperkuat sistem imun dengan cara mengurangi stres oksidatif dalam tubuh. Manfaat kesembilan, membantu mengatasi bisul atau abses ringan. Secara tradisional, daun waru yang sudah dilayukan di atas api, kemudian ditempelkan pada area bisul untuk membantu mempercepat pematangan dan pengeringan. Manfaat ke-10, membantu mengurangi iritasi pada area kewanitaan secara tradisional. Air rebusan daun waru kadang digunakan sebagai air bilasan untuk membantu meredakan keputihan ringan yang tidak disebabkan infeksi berat, berkat kandungan antibakterinya. Sekarang, kita masuk ke cara pengolahannya. Untuk penggunaan dalam, biasanya digunakan 5-7 lembar daun waru segar yang sudah dicuci bersih.
Rebus dengan sekitar 3 gelas air hingga tersisa kurang lebih 1 gelas. Setelah dingin dan disaring, air rebusan bisa diminum. Untuk penggunaan luar, daun bisa direbus, lalu airnya dipakai untuk kompres, atau daun segar dilayukan dan ditempel langsung pada area yang bermasalah. Oh iya, Sobat Sehat, kabar baiknya, sekarang kamu sudah bisa pesan via online shop produk daun waru dalam bentuk teh celup, kapsul herbal, ekstrak bubuk daun waru segar dan kering, hingga bibit pohon waru berkualitas yang bisa kamu tanam di kebun atau halaman rumah. Caranya kamu bisa klik keranjang, lihat produk di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video. Lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke Sobat Sehat, next kita lanjut bahas dosis dan penggunaannya ya. Untuk dewasa umumnya 1 gelas rebusan per hari bisa dibagi menjadi 2 kali minum. Untuk anak-anak, dosisnya setengah dari dosis dewasa. Penggunaan sebaiknya tidak lebih dari 7 hari berturut-turut tanpa pengawasan tenaga kesehatan. Namun perlu diperhatikan, meskipun alami bukan berarti tanpa risiko. Orang dengan gangguan hati berat, ibu hamil, dan ibu menyusui sebaiknya berkonsultasi terlebih dahulu sebelum menggunakan ramuan daun waru. Untuk budidayanya, tanaman waru cukup mudah ditanam di halaman rumah. Waru bisa diperbanyak dengan stek batang. Pilih batang yang cukup tua, potong sekitar 20-30 cm, lalu tanam di tanah yang gembur dan cukup terkena sinar matahari. Tanaman ini tahan terhadap kondisi panas dan cukup tahan terhadap kekeringan ringan. Penyiraman cukup dilakukan 2-3 kali seminggu, tergantung kondisi cuaca. Dalam waktu beberapa bulan, tanaman sudah mulai tumbuh subur dan daunnya bisa dimanfaatkan. Dengan potensi kandungan flavonoid, tanin, saponin, dan polifenol di dalamnya, daun waru memang layak dipertimbangkan sebagai salah satu tanaman obat keluarga yang bisa ditanam sendiri di rumah. Namun tetap bijak dalam penggunaannya. Herbal bisa menjadi pendamping yang baik untuk menjaga kesehatan, tetapi bukan pengganti total pengobatan medis, terutama untuk penyakit berat. Itulah 10 khasiat dan manfaat daun waru untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami. Semoga informasi ini bermanfaat dan bisa menambah wawasan kita semua tentang kekayaan tanaman obat di sekitar kita. Untuk kamu yang ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jika kamu merasa video ini bermanfaat, jangan lupa klik like dan subscribe channel. Health is important. See you on the next video.